udara Jakarta kan lagi kurang bagus gitu ya udaranya. Tadi juga beberapa sudah mampir ke pasar, toko obat gitu ya. Dari apotek sendiri biasanya kalau ada peningkatan gak sih kak penjualan kayak obat batuk atau flu gitu? Iya, udah ada peningkatan sih kak. Naik. Kayak yang batuk, pilek gitu. Itu peningkatannya biasanya dari kapan kak? Sebenarnya sih udah lumayan lama, cuman kalau yang sekarang ini kayak lebih butuh antibiotik kayak gitu dari resep dokternya. Oh gitu, lebih sekalian butuh selain obat batuk ada butuh antibiotik gitu ya. Biasanya antibiotik tuh buat kekebalan tubuh ya? Atau Lebih ke ini sih kak, biar kalau misalkan kalau antibiotik itu kan buat antivirusnya, buat antibakterinya. gitu. Jadi lumayan ada peningkatan berapa minggu terakhir kak? Udah banyak sih sebenarnya yang nyari, udah dari minggu-minggu kemarin juga udah banyak. Berarti ada lumayan ada kenaikan juga ya kak dari obat sendiri gitu ya. Selain obat batuk flu juga kak? Iya. Selain obat dua itu atau ada kayak misalkan butuh vitamin atau apa gitu? Vitamin juga banyak yang nyari. Vitamin juga ada. Lebih laku obat batuk buat anak kecil atau dewasa kak? Lebih banyak sih buat anak-anak sih sekarang. Rentan usia dari berapa kak biasanya? Dari 2 tahun Sampai 2-4 tahun ke atas 2 sampai 4 tahun ke atas. Oh itu karena lebih rentan biasanya ya anak-anaknya. biasanya. Terus kalau dari kakaknya sendiri, ini polusi lagi lumayan, harapannya apa nih kak sebagai warga DKI lah khususnya? Ya semoga harapannya supaya masalah polusinya juga cepat selesai kan. Ini emang lagi banyak banget masalah-masalah polusi kayak gitu kan. Jadi banyak yang kena penyakit juga. Semoga bisa lebih berkurang lagi lah. Gitu. Tapi kalau dari apotek sehat bersama ini akhirnya ditambahin stok obat batuk sama flu-nya gak kak? Atau masih aman? Banyak sih kak. Emang banyak yang